Hrơi rơma, bơyan 40 hrơi. Hră ơi Yôhan čih črăn 7 mơ̆ng glông 1 truh glông 2. Lĕ mă dơ̆ng glông 10, lĕ kơdăt glông 25 truh kơ glông 30. Tơlơi mơak klă pơmơ̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Laih anŭn Yêsu Khua rơbat hyu amăng čar Galilê. Kơyuadah Ñu ƀu kiăng rơbat hyu ôh amăng čar Yuđê, yua kơ ƀing Yuđê sem či pơdjai Ñu. Hrơi pơpŭ sang abăn ƀing Yuđê jĕ laih. Samơ̆ lơ̆m ƀing adơi ayŏng Ñu đĭ nao pơ hrơi hơduah yôm prŏng laih, Yêsu Khua đĭ mơ̆n. Samơ̆ ƀu pơƀuh ôh ƀơi anăp arăng, biă dah kar pơdŏp. Hmâo ƀing dŏ amăng Yêrusalem laĭ: Ñu ƀu djơ̆ pô gơñu sem kiăng pơdjai anŭn hă? Anai Ñu pơhiăp ƀơi anăp arăng, hăng gơñu ƀu laĭ hơgĕt hơgĕt ôh. Djơ̆ mơ̆ ƀing khua kơnăl laih Ñu pô Kristô biă thâo? Samơ̆ pô anai, ƀing ta thâo Ñu mơ̆ng pơpă. Pơ gah pô Kristô, lơ̆m Ñu rai, ƀu hmâo hlơi ôh thâo Ñu mơ̆ng pơpă. Kơplah dŏ pơtô amăng sang hơduah, Yêsu Khua ur laĭ: Biă ƀing gih krăn Kâo, gih thâo Kâo mơ̆ng pơpă. Biă dah ƀu djơ̆ Kâo rai mơ̆ng Kâo pô ôh, samơ̆ Pô pơđar laih Kâo, Ñu pô sĭt biă, gih ƀu thâo Ñu ôh. Pơ Kâo, Kâo thâo Ñu, yua kơ Kâo mơ̆ng Ñu, hăng Ñu pơđar laih Kâo. Gơñu sem kiăng kơ mă Yêsu Khua, samơ̆ ƀu hmâo hlơi ôh ayơ tơngan djơ̆ Ñu, yua kơ aka ƀu truh mông Ñu ôh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Khua Yang Yêsu, bơni kơ Pô Jua. Sĭt biă ơ amai adơi ta. Ƀăng hră ơi Yôhan čih ƀăng hrơi anai, Khua Yang Yêsu Ñu añ kơ tơnap yua kơ Ñu khăp kơ ƀing ta. Ñu kiăng pơtlaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh sat ƀing ta ngă. Yua anŭn yơh ƀăng hrơi anai ta hmư̆ Khua Yang Yêsu. Ƀing ană Yuđê, ñu tui sem kiăng mă pơdjai Khua Yang Yêsu. Samơ̆ Yêsu Khua anai Ñu ƀu hmâo hơgĕt ôh pơngŏt ƀăng pran jua Ñu, Ñu khŏm hyu pơmơ̆ brơi tơlơi mơak klă dêh čar pơtao Adai kơ ƀing ană mơnuih ta mơ̆n. Anŭn ñu tŏ tă anai ta phrâo hmư̆ ƀing ană mơnuih ta ñu hmâo tơlơi hual kơthual mơ̆n ƀăng pran jua. Ñu ƀuh Khua Yang Yêsu dŏ pơtô amăng Yêrusalem anŭn jing ană mơnuih ta ñu hual kơthual ñu laĭ: Ƀu djơ̆ pô anai ôh, ƀing arăng kiăng sem mă Ñu hăng pơdjai Ñu. Samơ̆ tŏ tă anai Ñu dŏ pơhiăp ƀơi anăp arăng. Khua Yang Yêsu anai Ñu thâo, Ñu krăn ană mơnuih ta kiăng mă, kiăng sem Ñu, kiăng pơdjai hĭ samơ̆ Ñu khăp đơi kơ ană mơnuih ta, Ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi ană mơnuih ta pơdjai Ñu. Ñu kiăng kơ song pơtlaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh sat, mơ̆ng tơlơi răm rai ƀing ană mơnuih ta ngă laih. Anŭn ñu ƀing ta phrâo hmư̆ tŏ tă anai ƀing ană mơnuih ta ñu hual kơthual mơ̆n, ñu pơngŏt pơngañ mơ̆n tơlơi mĭn ƀing ñu. Yua kơ Khua Yang Yêsu anai anŭn mơ̆ng pă Ñu rai, Ñu hmâo kơtrưh tơm tơlơi puă Ñu. Lĕ djŏp ta rai mơnơ̆ng Ñu ngă laih ƀăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta kar hăng Ñu pơsuaih ƀing djŭ djuan duăm ruă, ƀing phun tơngil, ƀing kơmlô abao, ƀing rơwen rơwu, ƀing čô tơngan. Djŏp ta rai mơnơ̆ng Khua Yang Yêsu Ñu ngă laih, lĕ Ñu pơtlaih ƀing djai laih hăng tơgŭ hơdip kar hăng Lazar. Ñu djai laih 4 hrơi laih ƀăng pơsat samơ̆ Khua Yang Yêsu Ñu khăp hăng ñu pơƀuh brơi kiăng kơ thâo krăn Ñu Hmâo kơdrưh Khua Yang Adai dŏ tơm ñu, ñu dưi pơhơdip glaĭ mă mơnuih ta brŭ brai laih ƀăng krah lŏn tih, samơ̆ dưi mơ̆n ñu pơhơdip. Yua anŭn ñu ƀing rơnŭk đưm ƀing Yuđê ñu bơngơ̆t, ñu kiăng sem Khua Yang Yêsu, ñu kiăng pơdjai hĭ, yua kơ ñu huĭ kơ Khua Yang Yêsu hmâo kơdrưh amăng rŏng lŏn tơnah anai. Ƀing ñu anai jing ñu luč yơh kơdrưh ñu. Git gai ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai ñu ƀu kiăng, ñu kiăng sem, kiăng pơdjai Khua Yang Yêsu, samơ̆ Khua Yang Yêsu ñu ƀu bơngơ̆t ôh tơlơi anŭn. Yua kơ ñu khăp prŏng đơi kơ ƀing ta kiăng ta tlaih mơ̆ng tơlơi soh sat ta anŭn tŏ ta anai ta phrâo hmư̆ Khua Yang Yêsu ñu hơdip kiăng kơ pơtlaih ƀing ta anŭn tŏ ta anai abih bang ƀing amai adơi ta, ta tŭ čơkă wơ̆t dưm hiăp anŭn hăng ta bơni bĕ kơ Ama Adai ñu khăp ƀing ta, ñu brơi rai Ană ñu Yêsu Khua trŭn hăng lŏn tơnah kiăng kơ sâo pơtlaih ƀing ta, kiăng kơ ta thâo apăn kơjăp hăng iâu laĭ nanao hăng Khua Yang Yêsu ƀăng rĭm hrơi.